Kevarc'h, mat e vefe, mat e vije, pezh eo an diforc'h. Hervez ar rannyezhoù e c'hell ar gemm-mañ an arverioù. Da skouer, e gwenedeg e vez klevet ral a wech ar furmoù gant G. An arverioù-se o deus emdroet abaoe mare ar c'hrennvrezhoneg ha neuze eo un tamm diaes heuliañ o hanezadur. Amañ ne bledimp nemet gant an arver unvan gant an arver skoueriek. Ar furmoù gant fe, anvet doare-divizout bremañ pe eilragor, a dalvez da ezteurel pezh a zo gallus. Marteze e c'hoarvezo, marteze ne c'hoarvezo ket. Da skouer, plijout a rafe din mont da skoel. Ret e vefe din deskiñ va c'hemmadurioù. Ha gouzout a ouier, furm gozh befe eo be. Mat e ve, laouen e ven. E gwenedeg e vez graet gant he, he e-lec'h gant fe. Plijout a rahe din, mat e vehe. Ar furmoù gant G, anvet doare-divizout tremenet pe eilator, a dalvez da ezteurel an dic'hallus, n'eo ket c'hoarvezet, ne c'hoarvez ket ha ne c'hoarvezo ket. Plijout a raje din mont da skoel, met ne c'hallan ket. Ranket 'mije deskiñ va c'hemmadurioù, met ne'm eus ket. E gwenedeg e vez graet gant se, ZE, e-lec'h gant G. Plijout a ra se din, mat e vize. Er goulakadennoù eo ret heuliañ ar reolenn-mañ, fe gant fe, G gant G. Mar fellfe dit dont e vefes degemeret mat. Mar labourjez aliesoc'h e vije uheloc'h da c'hopr. Na veskit ket. Mar doc'h bet plijet gant ar video-mañ, lezit ul like hag un evezhiadenn dindan. Hael Gevac'h ha na zisoñjit ket brezhonegañ!